We are brave, we are bold, like our storytellers told. And we're strong and we will fight, and we'll stand up for our rights. We're the spirit of the forest. We are Evoksi! the spirits from the forest. Yes, we're home on the barrel and on cowards in the tree. When we want to fly high, we just sail out on the creek. We are the said we're one big happy family. We are the one big happy Plava žetva. Da li mi se samo čini ili su ova kola postala mnogo teža otkako smo krenuli sa njive? Da, naravno. Ničiji vili su nestali čim nešto treba da se radi. Drago mi je da je žetva samo jednom godišnje. Ali ako ništa, sutra je festival jeseni. Glupa vikend, ali izgledate kao da bi vam prijelo neko osveženje. Hvala, Melanie. Vi ste razgovarali o festivalu jeseni. Ja sam slobodna te večeri, pa ako neko zainteresovan... Vidiš, Melanie, mislim da ću možda morati da stražarim ili... Ćao, Medini. Tu ste se sakrili vas dvojica. Hvala ti na vožnji, Medeni. Neko je u nevolji, pa požurite, brzo, brzo. O ne, a to je Varšak. Ti gadni proždrljivci ne žive ovdje. Bića vava! Hvatanje tog Varšaka je bio genijalan potez. Hvala, gospodaru. Drago mi je da sam se ja toga sjetio. Idemo! Dok se Evoksi igraju s Varšakom, mi ćemo im pokupiti žetvu. Varšak će uništiti potporno drveće. Reći ću ratnicima da pripreme oružje. Stani, postoji drugi način. Braću Lokrej! Evo vaših napitaka. Ali ne znam koji je koji. Ovo je crveni napitak. Meni treba plavi. Dječaci, uzmite mrežu, ali pazite da ne udahnete ova isparenja. Spremite se da je bacite kad vam ja kažem. Sad! Smirili ste ga, vraću Lokrej. Zašto bi Duloksi uzgajali hranu kad je žetva Evoksa zrela za uzimanje? Čekajte, gospodaru. Čujete li nešto? Ne. Zašto? A baš to. Varšak više ne uništava drveće. Kralju vidi! Što?
Evoksi se vraćaju! Znao sam da ćete nas osloboditi te napasti vraću Logrej, ali kako vam je to uspjelo? Pomoću napitka koji se pravi od lišća plavog olapa. On izaziva u svim bićima radosna osjećanja. Ljubavni napitak? Pa, nešto slično. A kako djeluje ovaj drugi? Crveno lišće izlučuje ulje koje u bićima izaziva zloću i mržnju. Moram nakratko izaći. Hoćete li mi vas dvojica pričuvati kolibu? Može. Jeste li čuli? Šta mislite, šta bi se desilo kada bih ogromnom flogu dao napitak mržnje? Dok bi on uništavao selo Evoksa, mi bismo mogli da im odnesemo žrtvu. Šta je to? Idemo. Ti ćeš prevarom da izmamiš taj napitak od one dvojice evočkih balavaca. Bum bum čau, bum bum čau, dub dub di, dubi dubi di, bum bum čau, bum bum čau. A sad da uzmem taj napitak mržnje. Bum bum čau, bum bum di, dubi dubi du, dubi dubi di, dubi dubi di. Ungalu, stari prijatelju Logrej. Ko je? Logrej, nešto si se smanjio. Pa nisam ja Logrej, on je... Ne smijemo ga uznemiravati, gospodine. Pošteni umbak, tugaški trgovac, imamo nešto baš za vas. Gospodine Umbak, ne smijete unutra, ne smijete. Da. Sigurno će vam donijeti slavu, bogatstvo i hrabrosti. Gospodine Umbak! Morate izići. Da, imam ga baš. Evo ga. Ovaj trgovac nije bio nikakav Logrejev prijatelj. O, ne. Uzeo je jedan od napitaka. Kakva predstava. Nikad neće posumnjati. Eno ga. Ostani, gdje si, Dulokse? O, ne. Vrati nam napitak, vrati! Mislim da sam konačno pobjegao onim Evoksima. Sve što treba sada uradim je da nađem nekog Floga i da mu dam da udahne ovaj napitak, a onda dok Flog bude uništavao cijelo Evoksa, mi ćemo im odjeti žrtvu. Najzad, nije baš najopasniji Flog kojeg sam vidio, ali moći će poslužiti. Kad udahne ispaljenje napitka mržnje, odvešću je do sela Evoksa i pustiti je na njih. Djeluje! O, šep, garb. O, kakav je ovo napitak mržnje. Ta luda ženka Flog se zaljubljuje u sve što vidi. O ne, mora da sam ukrao pogrešnu bočicu. Ali možda će i ovo djelovati. S njenom snagom uništit će Evokse čak i nježnostima. Oho. Šep, buka!
Zabavi to! Ne bi nikad uspjelo. U pomoć! U pomoć! Dobit ćemo svoje kad Logrej otkrije da je jedan od napitaka nestao. Nisam smio pustiti duločkog šamana u kolibu. Ne brini, uhvatit ćemo ga. O, trak se razdvaja. Šta ćemo sad? I ti idi onim putem, a ja ću ovim. Bako, dolako, doko! Zdravo! Zovem se Viket i... Hej! Viki? Moji prijatelji i ja smo... Prestani s tim! Dosta! Ej, Viket, šta to radiš? Odvaram se flogu. A šta misliš da radim? Šta? U redu, prestani s tim i hajdemo natrag u selo.